08 888. То есть состояние алкогольного опьянения у вас установлено.